kalimbubu kami, Sabarmara mergana. Memang buat kami jenda. Dupak. Lahir di tengah-tengah jabu perangai mergana. Tapi jenda mindo aku bandu kam kalimbubu kami perangai mergana. Minta maaf kami sebab aturanna Benai kerja enda, kami ngen situhuna, situhuna kami anak bapa jenda. Tapi teken, gelah kuta kami, karena ingin sini akan enda. Mindo kami, bujur, guna kami enda, kami enda. Jangan bandu, enda pun kami, tapi kita kami jauh, rencana perpanjangan tangan kami, ras kita enda. Karena labo kami nulak, labo alu kami, tapi enda isi kami, man senina kami, si milik rumah sempurna enda, dan ucapkan man abang kami, Bapa Erni. Bapa kami. E maka nin kami kalimbubu, bawandu ku sue mulih kutumbuken. Adi piso maka tuandu, seninandu, lit denga ndai si aku kami. Bage sura-sura kami, ula tolakndu. Bagenda kam kalimbubu kami. Ahli pepagi kerja-kerja, meriah ukur, pejadat sebagai rupana, alu kakare, dalih-dalih senina kami si jenda, ia lusuh kami buka mereka. Anak beru tuan nai nge, maba buka nai, beh lahir be, baru kita regak tina tari, lang-lang baru dehin, kerja-kerja kalimbubu kami. La lit alasen man seninandu sosiena. Adi tuhu kin akapndu, nggeluh denga bapa kami bas perpilinndu, babandu kupakena. Tapi adi la nikapndu nggeluh bapa kami bas perpilinndu, petolakndu. Bagenda ku kami lebe man impal kami. Jauh man abang kami. Man impal kami lebe man kami. Kami impal kami. Perangin-angin mergana. Dua, ada pun kita nanya, ada pun kami nanya. Dua hari, hari kerja-kerja meriah ukur, tapi ceda ate tengah-tengah keluarga kalimbubunta, kali dari langar, kalimbubu, anak beru, tua, pertemuan dari bangsa semua ndai, lalu be, boleh kita indukan. Bukan? Nah. Jadi, aku ya, ada kami. Khususnya, khususnya kami. Kami bahasa Malaysia. Sada jabu, Bang. Lebih cuma Malaysia setahun. Jadi, bisa juga pe, isi bukan. Sakit memang enda. Tetap kam mereken kebutuhan-kebutuhan, kebutuhanna age pe sakit ia. Karena kam age pe secara material kemungkinan melala enda kerugian, kerugian material baik pe secara moral, enda tetaplah kam. Kerina kari ipas-pas Dibata. Kai si nikerjakenndu sesuai bas Tuhan. Makana sekali nari, man senina kami, khususna i bas kuta Rumah Sembul enda. Mbue bujur kataken kami, situhuna kami ngena ndai, kami pagi ndube, mbenai ndai enda. Tapi enggo ikerjakenndu, enda mbue bujur kataken bandu. Sekali nari kami mindo maaf, bandu kami perangin mergana. Terlambat kami nari reh, tapi sesitikna enggo sempati kami ndai teman kami senina kami jenda. Jadi man bandu senina kami, si nenek Rumah Sembul enda, karena kami enda terus betisik man kalimbubu kami, man kalimbubunta Perangin-angin mergana. Karena runggun kami man abang, Bapa Erni, ise nge enda, pagi ndube si mbenai kerja enda, selaku anak berunta, selaku seninanta i Rumah Sembul enda, kami enda semetersa, karena pilo kami man bandu abang kami, Bapa Erni, kami enda sebuh tadi. Tuhan, cakaplah Tuhan tetap serta kita, adi bebas paksa enda, iluh bas mata. Semangat kami, kami Perangin-angin mergana. Bagi pe semangat kami, kampung kami, Barus mergana. I jenda kami anak berundu, enda dapat kami kekurangan-kekurangan bas kami anak berundu. Sebab karena kelawesen mami enda mulai bas wari suci, sawa sendah, enda dua belas dahin idahiken kami kan kami. Tapi amin bagi kia, melala kekurangan-kekurangan si ibahan kami, nandangi kami, kalimbubu kami. E maka i bas kekurangan kami, kalimbubu kami, kula tak-taki dukal saja, maka mindo kami anu meseksek, kami anak berundu, gelah arena pudi, tolelah iajari kami anak berundu. Sebab, adi katandai kami anak berundu enda, kula mencen metua, tapi kena perbahanen si mehuli, kurang lebih lebuhna. E maka kami, i bas nandangi wari enda, kepisi nari pe, maka berkat kita nohken mami kekelengenna i bas pengadilen ini sementara. E maka, teman Dibata, gelah Dibata lah tetap temani kita, maka banci pe pelaksanaan penguburen mami enda banci tadi dari muli. Bage pe man bandu kam sebuyak kami, senina kami, teman kami sedalan, tah bapa kami, i ja ndai ngurang ras kita melaksanaken dahian-dahian kalimbubunta Perangin-angin mergana i bas kelawesen mami orang tua kekelengenta, guna kepada i bas Dibata. Kami anakndu tah pe seninandu, ngataken bujur man bandu, kam kerina senina kami, sebuyak kami, si ndauh si ndeher. Bas kami sebuyakndu, bujur kataken kami man bandu, jalan kurangna kami minta maaf. Jadi, i bas aku pe, la beluh itu kita ngerana, man bandu kam kami saja, aku berterima kasih kepada Dibata, si bereken pasu-pasu, si bereken pengapun, man banta kerina. Bujur, apai kita nambahi sah. Kalimbubu kami, Perangin-angin mergana, jadi ras puang kami Barus mergana. Jenda kami anak berundu, kami enggo maaf kami man bandu. Situhuna enggo gelang kami, uga kami anak berundu, si bas Pancur Batu. Situhuna tel, adina ndai si bagenda rupana, denga tel dewa. dewasa kal kami si Pancur Batu nari. Tapi kam enggo maklum. Labo kami kena nandai si Bagus Tia ras Ida Juhan. Sebab nina nande merenda, bagi-bagi. Cuman kami ketergantungan usur man nande ras bapa. Kenca bapa nande nari lit, ia enggo ka waktu arahan nari beluh. Jadi adi lit si bagenda ntah Tiga Juara nari, arih kami senina kami, abang kami, bage pe ras dingin, lalap kata tepat. Kerna pas bagi si kataken. Lit deba banci, lit deba la, macam kerina. Tapi enggo tehndu nge bagi si ipangku jaga. Kontanesa kami maklum ia. Nah, jadi bas enda, ajar-ajarindu ka kami, ntah lit ka pagi bage. Uga-uga kataken arah kami, aminna terlambat pe. Pe labo dalih situhuna, tapi usahaken kami. Lanai mo terlambat bagi kata abang kami, si arah legenda. Nah, jadi, bas enda, kerna mani pe, ia enggo siapken Tuhan inganna. Ia enggo sikerajaan Tuhan. Dibata si ngatur ia, ia maten, kaliken kari mustaqna. Kalimbubu sentari kal, aminna bagenda gia la beluh ngerana, ntah kai ia pagi perlu, ia ulu saja. Jadi, saya perlu tekankan man banta. Nah, jadi, sekarang Mas Kali tutup. Si hamati kam, kam, kalimbubu kam, kalimbubu kam, kalimbubu kam, kalimbubu Turang kalimbubu kam kerina, terlebih panuan, turang si telu, turang si telu. Wes, wes, ada kali, turang. Kemarin kita belum besar, tapi kayaknya kita ada kali, sebab kami turang, kami, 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 Kami batu-batu, Tuhan. Terima kasih, sana tadi. Kenapa pagi terima? Karena yang harus tadi. Sebab kau kurang nanti Bapak kabar pada Tuhan. Kami yang tidak ini berubah. Sebab kau berubah, Tuhan. Sana tadi. Kami berkata, Tuhan. Aku anak beru menteriku. Itehndu kami sada persada, alokenndu kami si mbue erbagai nai enda. Adi mbue erbagai, mbue jelmana, mbue kami erbagaina. I bas la beluh kami, kami mindo maaf. Sebab akap kami enggo mindo serser, tapi lit ia kekurangen kami, erkiteken la beluh kami nina. E maka kami ngerana jenda man turang kami, ras eda kami si enggo mbebarusken. Turang si nguda, sedekah enda nandeta rumah Dutaki. I jenda pe kami beru Tambar Malem situhuna mbue kal salah kami. Seharusna kami nge suruh-suruhenndu i bas pekena-kena nandeta. Tapi tempa kami ngelepasken tanggung jawab. Sempat kami nge maka kami reh. Adi la kami sempat, maka mo kami reh. Si pe pernah sitik pe, bage pe enda beluh Barus. E maka man permen kami pe, selama kin nandeta sakit enggo lebih setahun. Adi si enda kitik denga sangai, tapi ia tetap sirdakanna. Tetap ia sirdakanna. Tanggerken nakanku ida, langa barang pe terang. Nau nakan ida, wah, ida nina. Bage Rasulullah nandeken nandeta e man kempunna. E maka megi-megi pe aku situhuna. Lanai aku masuk. Tapi mindo maaf kal aku. Aku pe salah. Erbahan nggo dung man permenku e, lanai kabo kusambilken ndahi nandeta. I bas tempatna kal tupung la terban nande beluh Barus e maka kukerjaken. E ka kami sekeluarga lebe mindo maaf kal nge man bandu. E maka kam pe Eko, ula nari kam begena pertangisndu. Tek man kami kam sayang gelgel nari. Kuga pe roana odong e, kam la pernah njawapi. Ban keleng atendu, tapi ngandung ge ula ngandung salekku. Sakit kam kari. Odongta e berkat odong ge enggo metua ia. Lit jelma sayang kin pe kita batasi, adi enggo lain inganna, sakit kam kari. E maka bagem nin kami bibindu. Bagem ida, ula kam ngandung nari da. Ula nari tangis. E maka bagem nande. Beru-beru. Ngandung permen koe nande. Surut-surut koe nande karo. La berarti permen bibi nande. Risuroi nande, makam nayar salah nande, nande karo. Ula kersian-sian nande. Nande, sian-sian nande karo. Selamat jalan nande. Rukun BP ngataken selamat jalan. Ula ia makin. Bau kau. Aku lebe secara pribadi, situhuna adi si sedih. Maka bage, ndekah bage nande enggo nadingken aku. Jadi, mudah-mudahan ise kin si biak kalimbubu bage pe puang kalimbubu. Kira-kira 5 tahun si enggo lewat, kupetandaken kam puang kalimbubu kami, di kune aku ujung nggeluh, kam selalu murah-murah kami. Tapi i bas wari si rebi seh kal ceda ate. Engkai maka bage? Aku enggo berusaha, enggo miteh silihah, enggo mitehna, maka aku lanai bernande, lanai erbapa. Ise pe lanai mulih si ngajarina. Tapi si sedihna kuakap, enca aku tiga, maka kueteh e pe arah anak-anak. Opak-opak nina, kai, lit kalak mate batuana. Kuteleponi serayan Tuhan si ndai bas sektor 5 Rungkut Tiga Juma, la kueteh nina. Kuteleponi temanku sekali nari, katakenna orang tua. E maka nakiem aku kusuah, lanai kueteh kuja kubahan pengalaku. Erkiteken sewajarna ndai kin enggo aku je, mulai berita kubegi. Tapi aku i darat, lanai kueteh kuja kubahan ayo. Tapi labo dalih, labo e menjadi ido-idoku ateku, adi anak beru biasa nge, gati kal meling ateku. E maka aku maklum saja, erkiteken mungkin paksa bagenda, apai pe kita enda, banci saja kenai si bagenda rupana. Si biak si mengkataken pe manai enggo terkataken. Aku maklum saja ngaku, sebab enggo pernah kualami si bagenda rupana. E maka kami, i bas anak beru menterindu, enggo berekenndu colok man kami, bage pe batu-batuna kerina. Ope denga pe isehkenndu silih kami, aku lebe secara pribadi berusaha ngenda nuduhken ayuku man bandu, tapi sekalenda ndai, la ieteh kami adi labo iorati kami, la ieteh kami adi labo lit si ngata-ngata man kami. Bayangkenndu kuga jarakna rumah kami res rumah mami enda. Ai terus terang saja, 18 maka enggo kueteh. Labo artina kusengajaken, memang la kueteh sama sekali. Tapi bage gia, alu litna colok si bereken ras batu-batuna jenda, i ja pagi kerjandu, baik si bagenda rupana, bage pe bas meriah ukur. Siap kami pegara api bas dapur guna nanggerken kerna kai si kerjaken. Jadi enda me banci kata si belasken kami, sekali nari kataken kami sebagai persikap man bandu, kam kalimbubu kami, bage pe terus puang kami. Maka kegeluhen enda labo banci ate-ateta lit batasna. Hanya saja si lebe-leben, carana kita ngadap man Tuhan e pe berbeda-beda, sebab kerehenna pas bagi binatna, la ieteh kita ketawari pe. Jadi mami enda enggo sikap-sikap nai nari, janah asa teridah kami pe, maka mami enda tuhu-tuhu kalak si tutus erkiniteken man Tuhan. Jadi kami pe i bas anak beru menteri, kata tambahan enda, lit denga teman kami sedalanen, atena erbelas bas kesempatan enda. Silakan. Kami pe i Pancur Batu nari, tuhu-tuhu ceda ate sebab dekah kami memang mami, enggo lanai kami nge. Enda pe kami mindo pengampun abang ras kakak kerina si lit i Tiga Juha. Bagi kami pe memang pedih kami aturna kami reh, tapi senang kam, e pe kami mindo maaf man abang ras eda kerina, enda enggo memang kin seh padan mami, makana mami enggo sikap nina ras mama, adi kuakap ngapun-ngapun kam, enggo tehndu kerina uga cara ngapuli sebab Tuhan enggo lit i bas kita kerina. E maka, sekali nari kataken kami, tuhu-tuhu kal kami ceda ate i bas kelawesen mami kami i bas wari enda. Bujur. Sikap ka. Waktu baru ndai. Tangkep, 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 tangkep. Lupaken aku, o Yesus Tuhan, amin mbue kal dosangku masang kinaban. Ayat si pemena ras ayat si peduaken siendeken ras-ras. Ola kal lupaken aku, o Yesus Tuhan, amin mbue kal dosangku. Yesus, Yesus, tampat akulah, bas Kam saja aku pulah, tetap akulah. O Tuhan, bere kesahNdu ku pusuh ke e. O Tuhan, bere kesahNdu ku pusuhku e. PengapulNdu e man bangku, ringan min i je. Pat akulah, Pertuahen kalak si mate, si mate i bas kiniteken man Tuhan. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min kuga situhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Yesus enggo mate, janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus, ibaba Dibata pagi ku Yesus gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si ituriken kami man bandu e me, kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan, mulihken labo pagi si lebai kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kenca bage maka kita si nggeluh denga paksa si e ipepulungna ras kalak si ndai i datas embun guna njumpai Tuhan i awang-awang. Amin. Mari ras kita ertoto. Jesaya 40 ayat 31 iogiken kami i jenda. Tapi kalak si ernalem kempak Dibata tetap ipelimbarui gegehna. Desken rajawali kabang, lalap ganjangna. Kiam ia, tapi la ia ngelabuh. Erdalan ia, tapi la ia kepenatan. Jesaya 40 ayat 31 e ndai kata Dibata si jadi pengapul man banta. Keluarga ras perpulungen kerina si erceda ate i bas Tuhan Yesus Kristus, lit waktuna i bas perdalinen kegeluhen enda kita jumpa ras iperhadapken ras situasi si sulit, bage pe i bas paksa enda, situasi si la bagi ukurta e me kepaten, kelawesen nini kekelengenta enda ngarap ku Dibata. Situasi enda merupaken situasi si rehna, la ise pe metehsa, la ise pe banci memperhitungken tah pe mendugasa. Si erbahansa latih ras mberat siakap. I bas paksa si e me perlu kita erlajar kerna berita, kerna Kata Dibata, berita sukacita, ntah pe janci Dibata si isehken Nabi Jesaya man bangsa Israel si lit i bas taneh pembuangen, si menam-menam ia hampir putus asa. La lit semangatna nari erkiteken situasi si sulit si iadapken man bana i taneh pengarapen i bas ia. Ula nari sitangisi kelawesen nande enda, tapi kita si nggeluh denga i bas doni enda, terlebih khusus kam keluarga, mari tetap ersada kam. Ersada kam, ula erkiteken lawes nini kekelengenta enda, justru kita keluarga semakin jauh sada ras debanna. Tapi tetap, kai pedah-pedah nini selama ia nggeluh denga i tengah doni enda, si gelem i tengah-tengah persadan keluarga, bage pe i ja pe kam ringan kerina saling memperhatikan, saling mengingat sada ras debanna. Jadi pengapul, jadi gegeh si mbaru man kerina keluarga si tadingken nini kekelengenta enda, bage pe man kita kerina. Amin. Dilatih kin. Kata ini, Ras. Duduk kalau ini ya. Duduk iya. Belakang, belakang, belakang. Pendeta. Silakan. Erbage si kuban genduari e la iangkandu, tapi pagi jadi tangkas kap man bandu. Nina Tuhan Yesus, "Ola aru atendu, ernalemlah kam man Dibata, janah ernalem pe kam man bangKu. I bas rumah ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu." Empe enggo isikapken Dibata man kalak si mate sada kuta. Perban enggo idilo Tuhan nini kekelengenta ngorat beru Barus enda, e maka sikuburken ia i bas pengarapen kerna kin kegeluhen lalap, erkiteken Tuhanta Yesus si enggo nalihken kematen jadi kegeluhen. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Ya, ya, ini kita nak dulu dah, ya. Pendeta naik, pendeta.